Saambisa fãa zãn kɛpɩ Savane Télévision gɛtba ne woto wakato tɩ d kibe ne mor wakat la wotone tɩ d na n taas yãmba d kibe zurada la wotone minisd dãmbã tigma taaba rũndã wotone yaa tẽngã naaba bãmb meng n lɩ taoore tɩ b na n maan tigsgã pʋgã b talla yolsg toor-toor examen rãmb kẽer zugu la b leb n dɩka noame sẽn na n yolse sã ne bãad dãmbã laafɩ wa tɩ pa wɛɛngẽ rẽnd d kibe wã pʋgã d na n wa tɩ paama koeese n taas yãmba d kibe wã pʋgẽ me d wilgdame tɩ lal naabã gegemde yɩ vʋʋsg rãmbã yiib sẽn loogã la b maan b na basgã yaa wakat kãngã la b kõ yaab rãmbã koom n na n kell n kosba tɩ b kell n gu zamaana ne laafɩ la b sigsa ko-sõngo d kibe wã pʋgẽ d na n wa zugum ad d na n paama sõsd n taaga yaa monsieur Amade Soro bãmb yaa kibe keta b leb n tara bãng minim sẽn kell ne zãma zemsa kibe wã la kibe sẽn yaa tõnd zamaana koeese bãmb la tõnd na n deege monsieur Amade Soro d pʋʋsame. Pʋʋsa yãmba sõng t'a tab soaba ne Savane TV getba. Barka nan tɩ d wa paam bãmba tɩ b wa tog n kõ tõnd vẽenem sẽn ket ne wala no-kẽer sẽn dɩk minisd dãmbã tigingã pʋgẽ la zãma zems koeesã d na n lebgame n kẽnge n tog n wegsd kibe wã zuraado n taas yãmba ad minisd dãmbã tigma taaba b tigsga tõog n maaname yaa tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré yaa bãmb n lɩ taoore tɩ b maan b tigsga wotone la ze-kãngã minisd dãmbã sulga laafɩ wa zĩigẽ n na n maan yolsgo examen rãmb kẽer zug wotone rẽ me ketame tɩ b n boond tɩ scanner b rɩka noore tɩ b na n booge a examen wã yaooda ligdi IRM yẽ me pʋgẽ b rɩka noor tɩ woog n na n woog ze-kãng me minisd dãmbã tigingã pʋgẽ me b leb n wilgame tɩ bãada nins fãa zãn kɛpɩ sẽn bẽed b yam-biisã bãase tɩ sã wa tog n ta dialyse b ra segda a reg tus koabga b sẽn boond tɩ caution yaoodo la b yaool n tõog n paam n kẽ ne dialyse maan wã pʋgã ze-kãngã minisd dãmbã rɩka noore a yãk yẽnda soaba wotone e tʋmd n taaga Sidiki Kabre bãmb la d na n tũum paam vẽenem n paase. Burkina Faso minisd dãmbã rasmã yopoe sɛka pʋga rũndã daara b sẽn yi wotone wã yɛl wʋsgo n zĩndi b sẽn vees n gese d sã n na n kẽng bal-balle n tees wa laafɩ wã zĩig n pipi minisd dãmbã rasmã yopoe sɛ-kãnga b rɩka noore n na n woog sã ne scanner ligdo sẽn leb n paasd beene yiimã bãasa b sẽn mi n tall n kẽng tɩ b na n maan sã ne tɩbsg ninga b sẽn boond tɩ hémodialyse b wilgame tɩ sẽn kẽ ne bã-kãngã tɩbsg wɛɛngẽ b sika ligda la ka ne avril la kiu kũum pʋgẽ b na n leb n sikame n paase sẽn leb n yaa neer n tɩ paasd n yɩɩda yaa tɩ wilgame tɩ wakat sẽn looge sã n mikame tɩ yãmb da tara wa yiimã bãaga n wa log tɩ d yɩrɩ b ra kɩtdame yãmb dig tus-koabga nasaarame sẽn boond tɩ caution wã rũndã tẽngã taoor dãmb wilgame tɩ f sã n tar wa yiimã bãaga n kẽng log tɩ d yɩr na tɩ tɩbse tus-koabg ninga b sẽn da sõm n diglg pipi tɩ b yaool n sĩng tɩbsga a lebga zaalem wotone d sã n kell n pa wa laafɩ zĩigẽ yaa tɩ minti ning sẽn geta laafɩ wã yel wilgame tɩ masã d goos neerã yãka yam n na n dɩk log tɩ yãmba tɩ ned fãa paam bãng minim sẽn kẽnd ne wa tʋʋmda yembr pʋgẽ nasaarame sẽn boond tɩ spécialité wã rẽn so goos neerã wilgd n bala tɩ karen-biisã wags taabã sẽn wata yaa neb sõor sẽn na n tar neb 390 la 93 la b na n dɩke n dɩk zãmsg n taasba sẽn kẽ ne tɩbsgã wɛɛngẽ d sã n yi wa laafɩ wã zĩigẽ d wilgd yame tɩ ad minisd dãmbã rasmã pʋgẽ sɛ-kãngã pʋgẽ me b wilgame tɩ karen-bi-bed ninsã sẽn be b sã n yaa ne kooba zĩigẽ n zãmsd kooba goo neerã rɩka na kẽndr na n yãagba sẽn na yel n tɩ ned fãa a tõog tʋma mengẽ tɩ yɩ nafa a ne Burkina Faso d sã n kẽng wa sari wa zĩigẽ goo neerã taoor dãmb rɩka na kẽnd paala yiibu b sẽn boond tɩ projet de loi wa tɩ pipi wa yaa sẽn na yel n tɩ lebg n ges tõnd tẽn-kuurã gũudba la tɩ Conseil supérieur de la magistrature tʋʋmã na kẽen yaa yelle yiib n soaba yaa sẽn na yelẽ tɩ lebg n ges tõnd Burkina Faso tẽn-kuurã gũudba b tʋʋmdã sẽn yaa to-to. D kibe wã na n kẽnga taoore tɩ mareski rasmã nins n loogã sul-kãngã yẽ yãka yam n na n maane pagba raara tẽegrã toor zalle tɩ pa wẽnda taab ye tɩ sã ne sul-kãngã yʋr boondame tɩ Action pour un monde meilleur sul-kãngã yãka yam woto wã na n sõse ne pagb ninsi sẽn vɩb ne komslmã sẽn na n yele n sõs nebã tɩ b tõog n ges marekiir rasmã ning wã gomda zu-raoogo neb la nins sẽn yaa pagba n vɩ ne komslmã bãmb zĩig yaa zĩbgo a ne gomda zu-raoog sẽn dabd neng ninga adi sibrã sẽn loogã la b maan sos-kãngã tʋmd n taaga pa kɩsba Mariam Ouedraogo yɩ bãmb nife. Yaa sẽn na n yɩl n bãnge sẽn sɩng to-to la ninga tɩ b wa yãk daar n kãngã sẽn yaa ãn dũni fãa sẽn yãkɛ tɩ yaa pag daare tɩ boond tɩ 8 marsã leb n paasdẽ rõndã 8 marsã gom zu-raoogã ne pagb la nins sẽn vɩɩb ne komslmã gom zu-raoogã pʋgẽ bãmba yãnesg zĩ yaa yɛ rẽ n kɩtɛ tɩ sulla ning b sẽn boond ne farã tɩ Association Action pour un monde meilleur nimõorɛ tɩ yaa lagem taab sul sẽn get beoog vɩɩm na yɩ neerã yãka yam na n baoola Orokia Traore sẽn tar bãng minim zĩ-kãngã t'a na n wa sõs nebã a Désiré Belem yaa sulla taoor soaba b sõsda ne tõndo. Tõnd yaa pagba n yaool n yɩ koms rãmba donc tõnd n yek taab rũndã wã tõnd me ratame n bãng n gese 8 marsã menga a yaa bõe. Tɩ tõnd tõog n sagl taaba n bãng 8 marsã sẽn sɩng to-to na ninga rõndã 8 marsã b yãka thème tɩ entrepreneuriat féminin quelle contribution de la femme du Burkina Faso pagba yalsg zĩiga. Donc tõnd na n sʋka d mengã n gee tõnd me yaa pagba, tõnd yalsg zĩig na n yɩ zĩig bʋgo. Tõnd sã n leeb taaba, tõnd me faam 8 marsã sẽn dat n yeelg bũmb na ninga tɩ tõnd bãng tɩ yaa pagb sẽn yiki n dat n défendre b droit rãmba. Donc tõnd me sõmba me n défendre tõnd droit rãmba sẽn na yɩla tɩ rõnda 8 marsã sẽn na n maana sẽn wat beoogo bɩ b na n koms pʋgsame tɩ tõnd me yaa pagba n yaool n yɩ koms rãmba. Sẽn sɩng ne 2013 n tã rũndã ad yaa tʋʋm buud toor-toore la sũr la ning sẽn get b koms namba yellã sẽn tʋg n yɩɩd pagbã rɩkd zãms buud toor-toor n taasd b tãbiisã a Désiré Belem ket n paasda tõnd vẽenem. Tõnd maanda formation rãmba droit wã zugu, pagba droit zugu, koms rãmba droit zugu. Tõnd maand b la formation rãmba. Tõnd forma pagb pisi tɩ tõnd boond bãmba tɩ tõnd ambassadrice rãmba. Ambassadrice kãmã bee ne association, bee association rãmb wʋsg pʋga tõnd pla tɩ bãmba me sagend b taaba sẽn yaa bũmb na ninga sẽn kẽed ne wala b droit rãmba zugu. Neb na nins sẽn pa karemba, tõnd paka wa zĩiga association wã pʋga tɩ bãmba me tõe n maan wa nug tʋʋma dat n yel tɩ ka ne b maanda nug tʋʋma. Pagba maanda b sẽn boond tɩ coiffe rãmba, pugli wã pɛɛna pagba pugli wã sẽn maanda. Tõnd maanda tɩgdgɛ rãmba, b suiida pɛl rãmba tɩ bãmb me tõod n koosdẽ sẽn na yɩl n paam n lebg ba nugu tɩ bãmba me wa tõog n zãb n mense. La nuwã pʋgẽ rapa yiib n be be sul kãngã nidgdame na yɩl tɩ b waoogɛ pag sẽn vʋɩ ne komslem la zu-noog la ning ãdem-biig fãa sẽn tõe n paama bɩ pʋg-kãnsã me paam zu-noog kãngã dũni kãngã pʋgẽ ned fãa sẽn tõe n vʋɩ n wa sẽn datɛ la sẽn tũ ne sul la ning b sẽn boond ne farã tɩ Initiative Panam Tugri pour le bien-être de la jeune fille wa sabaabɔ la b tõog n lugl sõs kãngã. La n da n takdbã vʋʋsg rãmbã yiib sẽn loogã ad b maana zɩɩm yakre wogdg miis kãsengẽ wã yaa sẽn na n tõog n yãake neb la nins sẽn tar b sõngr daabo zɩɩmã wɛɛngẽ. Zĩ-kãng me b leb n sõngame tɩ neb la nins sẽn dat n bãng b sɩkrã sẽn be b yĩngẽ wã sẽn yaa to-to wã bãmb me tõog n wa tɩ log tɛɛm tõog n gɛsba la neb nins sẽn dat n gese tãnsã ning sẽn yikda wã sã n pa be neba b paam log tɛɛm me tɩ b gɛsba sã ne la n da n takdbã sulla tʋʋm kãngã yaa sẽn na yɩl n yãake lislaam sã n kẽed ne no-loeerã wɛɛngẽ tɩ b tõeg n bãng b laafɩ sõmbo la b tõog n kẽ no-loeerã pʋgẽ wotone y wogdg miis kãsengẽ wã la tʋʋmdã maanere y tʋmd n taga Abdulai Kẽnda n wa t'a zugu. Sẽn na yɩl n sõng moẽmba tɩ b tɩʋs no-loeerã wa sẽn segde Association des Mieux du Burkina Faso rat yet la n daan baoondbã sulla yãka yam wotone tɩ ned fãa tõe n wa yãka zɩɩm n bãng f yĩngã sɩkr sẽn be n zĩig ninga la f le tõe n tũnugme n dɩk f tãnsiõ wã bũmb sẽn tõe n sõng mor fãa t'a paam n kẽ ne no-loeerã a ne laafɩ la b kell n tũnuga ne wakat kãngã n le paas ne zɩɩm yãkr sẽn na yɩl n sõng bãas rãmbã. Alagi Suleman Zinaba la sulla taoor soab tɩ b gom ne tõndo. Yaa la n da n boaandbã sulla n na n yãk zɩɩm n na n kõ neb nins sẽn tar zɩɩmã tʋlsem wẽnnaam. Tõnd yaa la n da n boaandbã n boond nebã tɩ b wat n pʋʋsdẽ pipi yɛla n tar laafɩ la wat miisre yaa tõnd me tembe tɩ d lislaambã ned ka fãa bãng bõe a sɩkra mengã n bɩ a yĩngẽ wã sẽn yaa to-toone sɩkra sã n dʋʋgame bɩ fo me gũus f menga ne kiuugã pʋga n da maan wãna n da yũ sɩkra t'a maan wãna t'a wa tɩ sɩkra wa zẽke tãnsõ me fo me sãn bãnga tãnsõ wã yaa alhaal la ninga a sigdame a rʋʋdame a gũusda tãnsõ wẽnnaam sak loogr poore sabab kãngã yĩng n kɩt tɩ tõnd me tɩ d sã n temd menga ne laafɩ wã wɛɛngẽ woto tɩ d paam kẽ no-loeerã pʋga fa la wẽnnaam sã n sake d yita no-loeera tɩ d me yaa ninsã yaa sẽn tar laafɩ wẽnnaam sak loogr. Sã n ne neb nim sẽn wa n paam n yãgs b zĩ namba wotone wã yaa sũ-noog n kõba d pẽdga neb kẽer tɩ b gom ne tõndo. Yãka zɩɩmã la b põnd ronde t'a sõama wotame tɩ fãa yaa sõma yaood pa zĩig wala sẽn sɩng b tʋm kãngã tõnd pʋʋsdb la bark wʋsgo bala a fo sã n yik n na n maan yã wã dɩ la fo yɩs ligdi sã sõma la f kẽ namse la bãmb sẽn maan to-to wã wala b sõnga. Tõnd me wʋma kibra dɩ pɩɩra bɩ tɩ zɩɩm yãgr bɩ mi kãngẽ wã tõnd me sũurã noom wʋsgo tõnd me yetɩ tõnd me n tar laafɩ wa wẽnnaam mik n laafɩ wa tõnd me ne wã yãkd zɩɩmã n sõng bãad dãmba la rẽ ming n ka tar b zɩɩmã tɩ walla ninsaal bɩ yaa tũ yĩng kɔa. Nebã sõor yɩ wɩsgo sẽn yãk yam woto na n yãag tʋʋmda wotone b sʋka beene. D pẽnega Lagi Salif Kɔmpawre tɩ b gomd n tõnd. Tõnd sũur noomã wʋsgo ne la n dãmb boadbã kẽ n yãk yam n na n maan tʋʋm-kãngã wã n lebg bõ tõnd tɩ tõnd me pʋgb poorẽ wã wala tɩ n sũur noomã wʋsgo ne tʋʋmdã kɔa n be beoog fãa b sã n wa yeel d fãa tɩ d sãn tara tõog la laafɩ n tõe n yãag fãa d bɩ a pʋgẽ bala no-loeerã kolg sɛam no-loeerã n wat wotone wã yaa sɩkr yell n be beene bãmb yãka yam n na n yãk sɩkrã n gese bõn no-loeer me moẽmã nonga sɩkrã rɩɩbo la saagã tɩ fo sãn ges sɩkrã a sã n tara pãnga f me na n booga rɩɩbã. Zɩɩmã yãkrã sɩkrã bãaga gesgã n tɩ paas ne tãnsiõ wã a ra yaa bũmb sẽn yaa sũ-no-kãsengo n kõ ned woo ned sẽn da zẽk b naoore wã sʋka beene sẽn wa n tɩ yɩɩda yaa kãsembã. D kibe wã na n talla tõnd n kẽng Région du Nord zõnd province pʋgẽ tɩ beene d na n tog n wilgame tɩ pʋɩɩmã ad moẽmbã pãa n leb n zãag zĩig n tog n pʋʋse ad zũma tɩ b paama miisri n leb n paase ne école franco arabe ad yɩ marsã kiiga rasmã nins sẽn loog ad zũmdaarã la pak yã miis kãngã la b leb n paase école franco arabe pakre d tʋmd n taag rola la logose ad kibã kɩ taag n be gursi bãmb na n dɩka koeesã n kõ tõndo. Pʋɩɩmã yaa tẽnga sẽn be zõndẽ provinsa pʋgẽ yaa gurs komina soolem rũnnã marki rasẽma nii yʋʋm 2014 yaa raar n kãsenga n kõ tẽn-kãngã rãmba tɩ bõe yaa b miis paale la madras lekol pakr daare b yɩla wʋsgo sẽn yi pʋɩɩmã gursi Région du Nord la Burkina Faso wẽn-biisã naasa n zẽk b naoore n na n wa sũ-noog kãsengã yĩnga a Salif Wedraoogo yaa pʋɩɩm biiga. N vigla misrã ne yaa Idrissa Tall yẽ kaalem pudgẽ t'a bia Amadou Idrissa Tall re yella b sɩng ne pʋgse wa me tãnd misri la Wẽnnaam n kõt pãng tɩ nebã sõngre tɩ rũndã tɩ d paam n me woto ne madrasa tɩ tõnd me yeele seeka ka be la seeka basa poorẽ a basa koamba a basa yagemsɛ tõnd na n gãda d menga pʋɩɩm fami nambã fãa gãda taab nugã yembre na n baas seeka tʋʋmdã la n na n modga tɩ dĩinã kẽng taoor pʋɩɩm ka. Sũ-noogã yɩla sabaabo tɩ communauté musulmane sẽn kõ zõnd province a taoor dab na n tõog n zẽk b naoore n wa raar n kãnga n wa pẽg tʋʋmda la b ning doose a Seid Lamine Mande. Sababa la me ya wẽnd bark pʋʋsgɔ bare wẽnd roo naad ne bãngr wɛ bãngrã yaa sã n pak bãngrã zĩig yaa b karemd yaa tʋʋdmã zĩig tɩ yel-yel wɛ bara ned sẽn pa karem ka tɩ tɩ wẽnde n kɩt tɩ tõnd pʋʋsdbã barka ne b yãabo. Yaa barg pʋʋsgo la pẽk buud toor-toore la lislaam pʋgsa la lislaam raop sẽn yi pʋɩɩmã la tẽn-yɛgsã fãa gilli kɛpẽ n wa raar n kãnga miisrã la lekol la pak daare b koeese la woto. Donc a kaba rũndã ye la a zugã kell n zẽkame tõnd paam tɩ misrã paka ne laafɩ wa tõnd bõosdã wẽnd tɩ zãma n wɩdg laafɩ. Mam sũurã yaa noogem kota roo tɩ wẽnna paasa taare baa tõnd wa n lill n ye ka kaɛsa tõnd ket n bɛm tɩ d ket n vʋʋsd n kẽegd yelle. Yɩla Shek Tall Amadou Idrissa sẽn kõ pʋɩɩmã nin-kãngã n yɩ sabaabo tɩ miisrã la madrasa lekol na n sɩng luglugu b saka wẽnd boole zewa kiu rasẽma nu yʋʋm 2013 sẽn looge. Lal naaba gegemde yɩ vʋʋsg rasmã yiibã sẽn loogã la b maan b na basgã ada yɩ wakat b sẽn kõ yaab rãmbã koom n pʋʋs b barka kũunã zemba la b sẽn paam yĩnga la b leb n koas b lame tɩ b roog b zugu n wa ne yĩn-maasem n leb n paase zamaan la gãan laafɩ la b leb n sigsa ko-sõngo n kõ nin-buiidã la naabã gegem kell n tũnugã rẽ na n kose tɩ kom-biibã gã taab nu-sõmbo la b sɩ tõog n tʋmba yirã yidgr yĩnga sẽn na yel n ta tõoge n kẽng taoore la a tõog n yidgme n paas tɩ yɩ wotone d tʋmd n taaga Yisa Wʋmaara tɩ bãmb maan kaseto Abdulay Kinda wa t'a zugu n na n paas tõnd vẽenem. Woto n tokd naoorã tãab n soaba lal naba gɩgemde sẽn sigend b na pʋʋsem yaa rog mik tigri tɩ nanamsã sẽn be b soolmã pʋgã buudã fãa zẽkd b naoor woto wat n pʋʋsd naab neb taabo la b naagd ne kosgo wẽnd lɩ-kõd vẽere rõnda yʋʋmdã na basgã lal naab pisi la tãab n soab sẽn sigl wotone wã b sẽn tik koe-zug ninga yaa nakẽnd ningr sẽn segd n dɩke lebg n tõog n tõkd rog mikã la d kʋdemdã. Bũmb sẽn tõe n yɩ sababo tɩ laafɩ la zems n taare a kẽ Burkina Faso nin-buiidã ne taab sʋka. D kelg la n na ba gegemde. N pʋʋra nin-buiidã fãa barka yaa wãna kõd vẽeg ne laafɩ la sũ-noogo yaa rog n mi kelle yaa n sɩng n maan pĩnda n ket n maandẽ tõnd me kosa Wẽnde la kos yaab rãmba tɩ b sik laafɩ sik paoongo sik rɩtla sik sako-sõngo n kõ Burkina Faso gãlg tẽngã laafɩ n kõdo m soolmã pʋga n kota laafɩ wã la zems taaba nin-buiidã zems taaba nin-buiidã ga taaba tɩ tõog n kẽng taoore tɩ d me tẽnga. Zãma wã sẽn zẽk b naoor wotone na n wa pʋʋs naab taabã sʋka sẽn tʋʋd neb rog n mika tigrã d pẽnega wogdg naab ra zãag naabã pʋlmã. Tõnd sẽn wa kaane wã a tɩ lal naaba yaa yẽ so tõnd vili vilaasã yãmb miime tɩ lal naab me a weoogã yalemem a weoogã pa tẽ n yet t'a sɩngda ka n tɩ baas ka ye a weoogã yaa kãseng wʋsgo donc kɩtame tɩ yʋʋmd fãa b kõta b yaab rãmb koom la b ba rãmb koom la tẽn-peelmã koom n na n kos laafɩ b nin-buiidã yĩnge la b kos laafɩ tẽngã fãa yĩnge la b le kos laafɩ tɩ tẽngã ba gẽ bãalã gãan bãane yaa rẽ n so tɩ yʋʋmd fãa b maanda woto bãmb me bõsd b yaab rãmba la bõsd tẽn-peelmã n na yɩl n tɩ tẽng gãan laafɩ tɩ naab zu-zẽkre yaa zãma sẽn na n tar laafɩ yaa zãma sũ-noog sẽn na n bɩ la naab zu-zẽkre donc yaa rẽ n kɩte tɩ tõnd yaa wogdg naab kug zĩide tɩ tõnd ned poorẽ rãmba wa n wa na n pʋʋsba wogdg naab yʋʋr yĩnge neb taabo tɩ b maal n bag maal yʋʋm ka tɛka n tik bigs ka tɛka. La naba gegem na pʋʋsmã wotone wã a yɩɩ wãnkat neb sẽn tall kũun buud toay-toaya n na n wa pʋʋsba. Front de défense pour la patrie adam yãka yam n na n maane b sẽn boond tɩ marakana kãngã na n talba n kẽ arrondissement rãmbã toor-toor pʋga leb n paas ne province rãmbã toor-toor pʋgẽ yaa équipe rãmba sẽn na n tab n pistã n na n kẽ tʋʋmdẽ wã marakana kãngã b gomdame n wilgdẽ tɩ marakana kãngã boonda lame la France doit partir ya woto la b na n tɩk n tõog n boole b tãb-biisã fãa zãn-kɛ pis n lagm n be arrondissement rãmbã pʋgẽ n paas ne province rãmbã pʋgẽ tɩ b yik tɩ b gã taab nusi Burkina Faso zamana meeb na tõog n kẽng taoor yĩnga e tʋmd n taaga Abdoulaye Kinda tall pẽneg neb sullã pʋgẽ a la sa ne sawodgo tɩ b gom ne tãndo. Wʋsg pʋgẽ la yẽ raoogr poore d na n tʋr ne la arrondissement rãmb fãa ninsi tõnd bao équipe sã sẽn be wã n maan aller retour wilgem tɩ kadbã sẽn wa n tao ka wã goonɛɛr vɩɩdame yaa b gũud tɩ équipe ning tõog ne bãmb na n wa be wa tõo tɩ arrondissement 4 rãmb me gũud tɩ sẽn tõog ne ka wã na n wa ne bãmb wa tõo Wẽnnaam sak loogr poore donc na n yɩ woto tɩ province rãmbã tãngda suri sũ-bɛɛga leo ainsi de suite n pa na tõog sõdg zãnga d na n tao woto n gilgi n yaool n wa tɛg maan final la raara yembre final la me na n yɩ trophée bedre tɩ ka na n togsa ligdã nananda la d leb n paara ka n kot. D kibe wã pʋgẽ d wilgame tɩ d na n paam n sõsd n taaga monsieur Amade Soro wakat kãng taa moasã tɩ d na n sõs ne bãmba monsieur Amade Soro d kibe wã pʋgẽ masã d da gomda minsd dãmbã sẽn tigim taab rũnnã tɩ noyã pʋgb sẽn dɩka pʋgẽ zĩig zĩnd beene tɩ yaa yolsg toor-toor b sẽn maane sẽn kend n laafɩ wã wɛɛngẽ rĩngame tõe n lebg n wa zugã vẽneg nin-buiidã. Ya sɩda Salamata tab soaba pʋʋsame yeelame ne Savane TV getba tɩ yãmb meng miime tɩ tõnd Afrique tẽmsã boond tɩ tẽns nins nus n pa tar tɩ poaya tara zu-loees yɛl wʋsgo wa n tɩ yɩɩda b me n boond tɩ services sociaux de base ne nasaarda la tɩ yet tɩ yɛl nins sẽn sõm n yaa tiglgu ne wala tẽng buud fãa tɩ yãmb sã n ta tẽng pʋgẽ tɩ yel-kãensã tar nimbãanega bɩ bãng tɩ tẽngã tara nimbãanega bãmb yembr la bõe la laafɩ wa wɛɛngẽ la korenga wɛɛngẽ la soɛɛ wɛɛngẽ yãmb sã n ta tẽngã pʋgẽ tɩ yel bãmba tãabã be zu-loees pʋgẽ be nimbãaneg pʋgẽ ay bɩ bãng tɩ yaa far tẽng bala dɩl noor wʋsgo yãmb getame tɩ Afrique b sã n wa yet laafɩ wa yelle a yaa zu-loɛɛgã neb nins sẽn tar b tõog me wakat ninga pa tar log tɩ yɩ tɩrse sẽn tõe n tɩ b bãas nins n yaa bã-bɛda. Ya mim tɩ tõnd pa kãsem la tõnd wõm tɩ pĩnda wãnkatɛ baasẽnda ka be be tõm kãnsɛɛl la tõm bõe la wã fãa ra ka be wilgame tɩ wakat ning yaa rɩɩb ning tõnd n dɩta menga la wat ne ba paala tɩ ba paala mosã yɩl tɩ tõnd tõog n paam tõnd me sɩl fãnta sẽn pa waooga n tõog n tɩ ba a yezu loeese yaa rẽ soto wãnkat la wãnkatɛ tẽngã taoor yãmb getame yaa bõe la bãmb tõe n maane n tõog n yẽes nebã nintãm n tõog tɩ yella kolg weoogo yaa rẽ so tɩ rũndã ministre nambã sẽn tigs taaba n tʋ ne capitaine Ibrahim Traoré n loe b taoore tɩ b na n sulg n ges yɛl nins sẽn n gʋlsa wilgame tɩ bãmb na n kẽesa lo-hormã ne sẽn kẽend scanner pʋgẽ bas scanner yaa tʋʋm teoogo n tõe n lek n vaɩs n yã yɛla log-toɛ bõond sẽn pa tõe n paame t'a yɩlame yaa yaa toogo bara yãmb tɩ ra yaa tus-piiga tɩ b maan laosd leb senu wala yãmb sẽn yã kibara sẽn loog mos-mosã pʋgẽ wã le pa IRM yẽ me yaa wa roog woto masĩn namba tɩ b kẽesd beene n vaɩsd teeda zĩig ning sẽn be zugã pʋgẽ wala nid sẽn pa tõe n yã wã yẽ mosa la b maanda la b kẽesda beene masĩnã tõog n yã bãag kɔa yẽ me bara yãmb tɩ ra yaa la pa tus pisi tɩ maan t'a lebg wala tusa nii tɩ wã fãa yaa lo-hormã wa n tɩ yɩɩda yam biisã bãaga wa yẽ la sẽn yaa mosɩɩba la yẽ yaa mosɩɩba rénal la yẽ sã n sẽn yõk fẽe a yaa toogo bala a tara a tɩbga yaa model la yiibu soa tɩ yãmb paam neda sẽn na n teka ne wã ne yãmba tɩ yãmb bala ad n bɩ tõe n kẽna ne yembre yãmb bila yembre tõe n kẽna ne yembre bala tɩ d mi fãa tara a yiibu yẽ sã n pa tõe bala zɩɩmã n sãam t'a la pekd zɩɩmã wakat fãa t'a ta zĩng fo n kẽes masĩna zɩɩmã yi masĩn wã yi fo yĩng wã n kẽ masĩn wã n pɛka n lebs n kẽes fo la b ra maanam tɩ n boond tɩ caution wɛ ya mim t'a rigda la rʋʋ hal n kẽng tus-koabga la 60 tɩ b wa maana tus-koabga la b yeelame tɩ rũndã tɛka tus-koabga pa le gom pa le gom yase fa sãn ta bala yaa ligd ninga séance bala fo yaooda tɩ rame tɩ rẽ pa tusa niib ya wãna la sã na yaood bil-bilfu tɩ yaool n tõog n maane dɩl yaa na rɩkrɛ sẽn yaa sõma bala b yeelame tɩ laafɩ sãn ka be tẽng pa tõe n me kẽngã taoore laafɩ sãn ka be baa zabra yẽne yaa laafɩ sãn ka be yãmb na maana wãna n tõog n paam sodaase sẽn na n zab n tõog n fãa yãmba dɩl tɩ m sãn dat n bãng tɩ tẽngã tẽng zãadba yaa neb sẽn tagsd beoogo b geta laafɩ wa wɛɛngẽ ba yãmb sã na n ges wʋsgo kat ka t'a zagd tɩ b rɩka n kẽng n tʋg n tɩ zãma zẽnga bon mikame tɩ yãmb sẽn pa manegẽ nengã wa yãmb sã maneg nengã tɩ yaa sõma yaa toog tɩ yãmb rɩka n kẽngd zĩigã to wɛ bãmb me neb nins n tõog n tʋm tɩ bãmb me tẽngã kẽng taoora laafɩ wɛɛng wã bara yãmb pa yɩ saasã zug n loe wɛ yaa neb me sẽn wɩkd meng bala n tʋm yãmb pa mi tɩ mos-mosã wa wilgame tɩ Burkina Faso yaa tẽng sẽn tar arzɛka yaa arzɛka bala zaabã pa tʋlg n yaa tɩra fasi ka ye la kɩ arzɛka beeme dɩl b leb n kẽngã taoor yaa sãn tʋg n gome bio kooba wɛɛngẽ wa kooba wɛɛngẽ rame tɩ b na n yãaga karen-biis nins n be be kooba pʋgã d le yãmb tɩ minis dãmbã tigngã pʋgã la goma wagas taab concours dãmb b na n le maan n dɩk neb tʋʋma b fãa kẽ tʋʋmdã pʋgã yaa sɩda pipi kooba zĩig wã a mim tɩ tõnd ka mi yaa bãngrã meng pa waoogẽ tõnd getame tɩ ka kaood yaa ne yaalga ka kaood pa be soke yaa la mik tɩ tẽm bɛd bɛd bɛda neb nins gos nera sẽn nand n yɩɩda yaa ka kaoodba ba yãmb sãn dɩk tẽng boond tɩ Amerika dũniyã fãa bãmb yɩɩd nebã fãa la yãmb sãn ges neb koabã pʋgẽ pa yɩɩd neb piiga man neb piiga nu la sẽn be kooba pʋgẽ wã yaool n zãag tẽngã fãa tɩ sekr tɩ b yiisd yɩng meng n kosde dɩl kooba yãmb sãn dɩk kooba lebs poorẽ tɛk n sa ay bãng tɩ yãmb me bee poorẽ bala yaa rẽ so ya tõnd yãa tẽngã naab sẽn pa kaoosɛ b n kẽng bagrẽ tɩ b mi karen-biisi sẽn be be n bao zĩig sẽn koba tɩ b zãmsd kooba t'a wẽna n yel bala yaa yãmb sẽn be ka wa ya sãn tõog n zãms n bãngẽ b na n bao zĩig sẽn kõ yã tɩ kẽ kooba pʋgẽ la bao sɩd fãa tɩ n kõ yã tɩ neb me sãn wa poorẽ bɩ yãmb me zãmsba tɩ n boond autosuffisance alimentaire tõog tɩ rɩɩbã seka ned fãa tõog daar fãa n paam rɩɩb noor a tã tɩ zu-rɛɛg ka be wa bɩ yẽ tog n yɩ vẽenega bala yãmb sãn zĩnd tɩ yãmb rɩɩbã yaa yita kɛɛng wat n yaa la yãmb yaool n baood neb no yaa b sã n page yɩngã pa sa yãmb yel pa saame donc fo sã mik tɩ fo rat n wɩkɛ t'a la fo modg tɩ fo rɩɩbã sek fo naabã gomda woto wãnkat fãa bala neb kẽnd n tõe n yik yetɩ yãmb n dɩk na kẽnd ninga a pa zems ne bãmba tɩ pagb b tosa tɩ yãmb pa tõe n paam rɩɩba leb n taa taoor n gome karengã tʋʋma tʋm-tʋʋmdbã rɩkdba n boond tɩ fonction publique wɛ yãmb me mim tɩ gɛɛl n maan sẽn pa kaoosɛ wẽ tɩ wẽgd n be yellã pʋgẽ. Zab n be yella pʋgẽ dẽ meng n tõe n pa le vʋ yas ye n ket n dɩkd kiuug ligdi, kiuug yaoodo. Tɩ kẽer saad n koosd koeleng tɩ tʋʋm pa tõe n pa tõe n paame, tɩ kẽer me maan n boond disponibilité wa a paama zĩig n na n tʋ tʋm zĩiga to, tɩ kiuugã sãn ki bɩ ket n dɩkd wã fãa yaa yɛl sẽn maane, tɩ b sãn wa n geela menga yʋmdã pʋgẽ wã a sẽn kẽes tõnd koolgã bõno pa tõe n sõd n sa ye. Dẽn wã fãa yaa yɛla ya rẽn kɩt tɩ ministre Basolma Basé yeele tɩ bãmb na n deng n kõ so tɩ b dɩk neb tusa nu ne zaka la b vɛɛsd n get n nasd zĩig wo zĩig sẽn makɛ b yaool mos n dɩk n pa la b rɩk n wulg woto bala. Wakat ne yãmb mi n tõe n t'a n karengã tʋʋm bureau ninga mik ne piis n zĩ woto bureau yen pʋgẽ, tʋʋm meng ka be, yaool n dɩkd kiuugo tɩ ne yãmb pa yã. Donc t'a la b gese na sã n boond tɩ rationaliser wa n gese yaa bõe hakɩɩka, yaa tʋʋm tʋʋm-tʋʋmd bʋg hakɩɩk la yãmb rata zĩ-kãngã pʋgẽ, yaa kaorengã pʋgẽ, yaa laafɩ wã pʋgẽ, yaa fãa tɩ b yaool mosã n dɩkɛ tɩ yaool n zemse. Sã na n yɩ woto tɩ rame tɩ wẽn-sak poore arzɛkã pa yʋlemde, sãn pa yʋlem me a tõe n dɩk n kẽnga zĩiga to tɩ wa naf tẽngã rẽmba. Sõngdame bala d na n kẽnga zãma n zẽng tɩ d neem tɩ frãs rãmba b magdame n dat n tʋm sodaase Ukraine tɩ b zab ne Rusi rãmbã rɩngame tagsda bõe zugu? Bon, gom-kãngã frãs naaba n tẽ gomda woto wa a pa rʋk bãane bala bãmb yeelame tɩ bãmb sẽn ges fãa ãnga bãmb tol n sɩd sõng Ukraine, sõng vẽenega a pa na n tõog zabre la bãmb n tʋm zab tɩ tɩ kẽngdã wã pa yãkd ninga la bãmb ges n tʋm sodaase. Bon, n yeel tɩ kãn soaba pa yã n maan minta wãna tɩ bãmb me pak n taasa wa a yeta a France naabã wãn gom ninga bãmb pa mi gomda tĩiri wala bala bãmb sẽn sɩng yella fãa bãmb yeelame tɩ bãmb pa n tʋm soda tɩ kẽng Ukraine ye, bãmb tõe sãn tar zab teedo b na n sõngde la ka sodaas tʋm tɩ kẽng n tʋm zab ne Russie a ka be bãmb programme pʋgẽ ye. Ninga France naabã wãn gom ninga a sã wa yelle bɩ yaa sẽn go tɩ bala bãmb mi Russie sẽn be zĩig ninga wa yaa rẽ so tɩ n pa kaoos pʋgẽ n tũ ne so-tɔka Russie mis sẽn gɛta zãma zẽnsã zooda b kẽnga Turki tɩ b sʋkba tɩ wala woto wa France naabã yetɩ b na n tʋma sodaas tɩ wa Ukraine n zab ne yãmba, yãmb taasg yaa bõe t'a bala n la bala yetɩ ay tɩ bãmb pa sek na zab ne France wa bala France tẽngã yaa bilfu, bãmb sãn tʋm missile wãn bala yel-kãng manegdã bala la ta teesgo zĩig pʋgẽ bala pa sek baa fɩ meng wa ninga bãmb pa namsd meng n zab ne France. Voilà, donc wingame tɩ pa mi bũmb ning n tiki bãmb me n tiki n gom gom-kãngã wa la mam sã na n ges yella hakɩɩka pa Ukraine meng la sẽn zabd France, yaa Russie sẽn tar tõkrɛ la pak n taas ne tẽns nins sẽn be Afrique wa n tɩ yɩla biis tãnsa tɩ Russie sõngrã yĩnga kɩtame tɩ bãmb fãagẽ bãmb sẽn dat bɩ ninga pa tõe n pa le tõe n yɩ pʋr n tɩ bãmb meng n fãag n yɩ France soogã pʋgẽ, sãn get Burkina Faso yaa woto, Niger yaa woto, Mali yaa woto, yɩl yaa zab kãng yĩnga la b sẽn zabda ka ye pa yetɩ ya wala Ukraine yelle la ka Ukraine pa fãa territoire, Ukraine pa be Union européenne, pa be OTAN zĩiba yembre la bũmb ning France Russie sẽn maan France Afrique t'a pa tõe n goma la sẽn tʋg n dɩk zabrã sẽn tʋg n zabd ne wala Ukraine quoi. Donc a yɛla koɛɛ-koɛɛga wakat sẽn pa wa wa yĩnga. Yãmb tara bɩ koɛɛs na n baase. Yaa kos wẽnnaam ba tɩ mosa tɩ bũmb pa be liuul noorẽ n zoogsi pak la kos wẽnnaam tɩ laafɩ lebg n wa tɩ d be koyõod pʋgẽ me wẽnd na kell n des doosa tɩ Burkina Faso lebg n wa a zaab no-gãag zĩigẽ. Amina. D na n pʋʋsa monsieur Amade Soro bark pʋsgã bãmb la tõnd n da sõsd ne wã la leb n pʋʋsa bãn télévision gɛtbã barka tɩ yaa zĩ-kãngã na n tekd kibɛ wã bɩ wẽn-taasg laafɩ d na n le paama taaba ne kibɛɛ taab yɛsa.